Ifølge den anvisning, som der allerede lå for skibe dengang, skulle han alene af hensyn til overisning slet ikke være gået ind i det farvand. Filmiliaraq Naatsoq umiarsuup Hans Hedtoftip ukiut 60-it matuma siorna umiarnera pillugu Inuk Jørgensenimit suliarineqartoq filmiliortarfimmi Hollywoodimi nersornaasarneqarsimavoq. Filmi nersornaasarneqarmat sølvinnappoq. Filmi pitsaasumik nipeqartutut, killorneqarsimasutut, pitsaasumillu assilineqarsimasut akornanni unammeqataasimavoq. Hans Hedtoftip umiarnera pillugu filmimi ilungersunartumi misigissutsit sakkortuut takutinneqarput. Ilaatigut Hans Hedtoftimi umiaqataasup ilisarisimaneqarluartup Aggu Lyngep erngutaa Per Kunuk Lynge filmimi inuttaatinneqartoq isiginnaarneqarsinnaavoq. Filmi decembarip qaammataata aallartilaarnerani Qaqortumi Campus Kujalliup inersuaani takutinneqarmat inuppassuarnik isiginnaariarneqarpoq. Filmimi suliarinnittoq Inuk Jørgensen siornatigut filmeeraliaminik Homemik taaguutilimmik aamma nersornaasarneqarnikuuvoq. Home. Sisimiuni timersortartut ukioq 2019-imi unammersuarnerni angusaat pillugit kajumissaasiisoqarmat nerrivimmi arsaarartartoq 21 ukiulik Ivik Nielsen 2019-imi timersullammattut toqqarneqarpoq. Nunatsinni timersuummi aallutamini pikkorinnerpaatut inissisimavoq. Ukiuni arlaqalersuni pissartaavoq. Nunanut allanut unammisartuuvoq. Qallunaat Nunaanni massakkut pikkorinnerpaat qulit iluanni normu niuvoq. Massakkumullu nunanut allanut unammisartuni sungiusaasunngoqqammerpoq, 21-innarnik ukioqarpoq. Isikkamik arsarnermik meeqqanut sungiusaasoq Ole Lange sungiusaallammattut toqqarneqarpoq. Aallarteqqaarnermini meeqqat marluinnaat sungiusariarlutik takkussimagaluartut nikalluutiginnagit tunniutiinnannginnermigut ullumikkut meeqqat arfineq-marlunnik qulingiluanillu ukiullit imaluunniit ukiulinni meeqqat 25 30-llu missaat arsartartuutigilersimagigut. Piukkunnaatilittut toqqarneqarpoq sisoraatinik ujakkaartartoq Sascha Juulsen pimoorussilluinnarluni timersuumminik ingerlatsisoq. Siuariarnerpaatut klubbimi ilaasortaaffimmini allaat nalilerneqarluni. Immikkut unammersuarnermi tupaallatsitsisutut inissilluni takutitsilluarnerpaatut pissuserissaarnerpaatullu unammersuaqatinik ataqqineqarluni sineriatsinnit unammisartoqatiminit aamma. Ataqqinaat tunniunneqarmat 70-inik ukiulik Rasmus Lennart Ramo ukiut 50 sinnerlugit sisoraatinik ujakkaarnermik ullumimut suli ingerlatsisoq nersornaatisivoq. Inuttut pisuttarnera takugaanni isumaqarnanngikkaluarpoq 70-inik ukioqalereersimasoq. Tassami taama utoqqaatiginissaa ilimananngimmat meeqqat atuarfianni ukiorpassuarni ilinniartitsisuuvoq. Inuunermilu peqqinnartup piumassuseqarnerullu pingaaruteqassusia meeqqanut aammalu uagutsinnut allanullu nittarsaattarsimavaa suli taamaaliorluni. Nerrivimmi arsaarartartut Bat 98-imeersut immikkut pilluaqquneqarput 2019-imi ukiut 20-issaannik klubbitut nunatsinni pissartanngoramik ilaqutariillu Nielsenikkut immikkut qutsavigineqarput. Bat 98-ip ataataatut oqaatigineqarsinnaasumik Niels Nielsenimit siulersorneqartut. Ingasattajaassagunanngilangalu oqaruma imatut: Ilissi ilaqutariit pissutaanerpaavusi pokalip ukiut 20 tulleriiaannarlugit Sisimiunut angerlaanneqarneranut. SAK-mi assammi arsartartuni niviarsissat inuusuttut aamma niviarsissat inuusuttuaqqat nunatsinni pissartanngorniunnermi kuulsinnapput. Meeqqat U12-it koppeqarneranni SAK-meersut niviarsiaqqat bronzinnapput, nukappiaqqallu sølvinnallutik. S-68-illu inuusuttortai nukappissat nunatsinni pissartanngorniunnermi kuulsinnapput. Naggueqatigiit inuit timersuutaannik pissartanngorniuttoqarmat Arctic Sport Sisimiuneersut inersimasoq Meeqqat, meeqqat mikinerit kuultinik, sølvinik bronzenillu pissarsiaqarput. Isikkamik arsaalluni ittunit futsal koppeqarmat SAK-p nukappiarartai U13-it holdit marluk sølvinnallutillu bronzinnapput. Angutillu utoqqasaat pissartanngorniuttoqarnerani sølvinnapput. Taekwondomik unammisartut meeqqanit arfineq-pingasunik ukiulinniit seniorinut nunatsinni pissartanngorniunnermi kuultit 21, sølvit 12, kiisalu bronzit 7 pissarsiaraat. SSP arpattartut ujakkaarluni nunatsinni pissartanngorniunnermi kuultit 15-it, sølvit 16-it, bronzillu 38 pissarsiaraat. Suloqarnermi, tassa badmintonernermi iligiikkaarnermi Mathias Poulsen aamma Samuel Silassen ujaminnapput. Qaannat unammersuarneranni qajaq Sisimiuneersut peqataagamik sisamanit ukiulinniit 50-it tikillugit ukiullit ujamerpaalussuarnik kuultinik, sølvinik bronzenillu pissarsipput. Aamma nerrivimmi arsaartartut Bat 98-imeersut nunatsinni pissartanngorniuttoqarmat ujamerpaalussuarnik kuultinik, sølvinik bronzenillu pissarsipput. Snowboarderluni pissartanngorniunnermi Snowball Sisimiuneersut kuultit 17-it, sølvit 11-it, bronzillu qulingiluat pissarsiaraat. Kiisalu sisoraatinik sangusaartartut SSP Alpinimeersut nunatsinni pissartanngorniunnermi kuultit 26-it, sølvit 24-it, bronzillu 7 pissarsiaraat. Ippassaq kunngit pingasuni Kommune Qeqertalik tamakkerlugu piffissami ataatsimi ataatsikkut ukioq 2019-imi timersornikkut sunniuteqarluartut kajumissaaserneqarput. Kommune Qeqertalik Aasianni aqutsisoqarfiata aaqqissugaanik timersortartut tulluat ullumikkut maani Aasiaat Timersortarfiani ingerlanneqarnissaani maani najuuttusi tamassi ullumikkut ulloq tikilluaritsi, kunngit pingasut ulluanni pilluaritsi, minnerunngitsumillu ukiortaami tamassi pilluaqattooratsi, tikilluaritsi. Ukioq 2019-imi timersornikkut sunniuteqarluarsimasut aammalu angusarissaarsimasut Kommune Qeqertalimmi borgmesteri peqatigalugu kajumissaatit agguaanneqarput. Kajumissaatit qulequttat assigiinngitsut arfineq-marluusut timersortartunut tunniussuunneqarput, tassaasut meeqqamut, angajoqqaanut, innarluutilimmut, timersortartumut, utoqqarmut aamma peqatigiiffimmut, sungiusaasutsialummut aammalu timersullammammut. Sungiusaasutsialammut toqqarneqartoq Paneeraq Sandgreen aperaara qanoq misigisimanersoq toqqarneqarami. Ajunngilaq. Aamma qiimmaallannaq. Paneeraq Sandgreen sungiusaasutsialammut toqqagaaneranut meeqqanut inersimasunullu ujakkaarnermik arpannermullu sungiusaasuusarnera toqqammavilersuutaapput. Taakkua pillugu aamma sungiusaasutut kursusernikuugatta massakkut aamma ingerlapput kursusernerput inuusuttuaqqamik. Paneeraq qujassutissaqarpoq. Peqatigiiffitsinni ASP-mi sungiusaaqatigisartakkakka Ivartikkut, Hansikkut, kaammattoqatigiilluta sungiusaaneq ingerlanniarsarisaratsigu. Kajumissaatinnattunut ilaavoq Inuk Brandt. Inuk aperaara suna pillugu kajumissaatinnannersoq. Qajartortara. Qanga qajartorneq aallartikkippu? Sisamani ukiorlu. Angajoqqaat meeqqaminnut tapersersuilluartut aamma kajumissaatinnaapput. Aperaakkalu tapersersuinertik qanoq takutinniartarneraat. Piffissami ataqqinninnissaat takkuttuaannarnissarlu. Taamaalilluni immaqa maannakkumut attattuarpaat soorlu inortuerusunnginneq inoqatiminnut ataqqinninnerit ilisimaneqaatigilernikuuaat taakku. Angajoqqaallu kajumissaatinnakkamik qujamasupput. siunissamullu tapersersuinertik attatiinnerusuppaat. Taamanna meeqqatsinnut kajumissaarinerit, tapersersuinerit ingerlatiinnassaaq. Utoqqarnut peqatigiiffimmullu kajumissaat peqatigiiffik Oqilaatsumut tunniunneqarpoq. Peqatigiiffik Oqilaatsup kajumissaaserneqarneranut tunngavia annerpaajuvoq timip aalatittuaannarnissaa utoqqalereersimagaanniluunniit. Peqatigiiffimmilu timersuutit assigiinngitsut ingerlanneqartarput. Ukiut immikkoortiternagit 55-ininngaanniit qummut ingerlanniarsarisarpagut ataatsimoortillugu. Taavalu aamma ataatsimoortillugit piginnaanerit apeqqutaatinnagit piginnaanerili aallaavigalugit timai aalatittarlutigu. Kajumissaatinnannertik peqatigiiffimmi ilaasortanit aammalu siulittaasumit annertuumik nuannaarutigineqarpoq. Suliniarnerput taamatut naqissuserneqartutut immat iluarisimaarneqarluni ingerlaqqinnissatsinnut nukissamik tunisivoq. Innarluutilimmut kajumissaatinnattuuvoq Arnaaraq Sandgreen. Nuannertorujuuvoq tamanna kajumissaasigaalluni. Arnaaqqap kajumissaatinnanneranut peqqutaapput niusaraluarluni ujakkaartartuunera aammalu aasakkut danskit nunaannut angalaqataasarnera niusallit peqatigiartorlugit. Taavalu niusalinnik allanik kaammattuisarsimanera pillugu taanna kajumissaassutigaara. Kommune Qeqertalimmi tusagassiinermik suliallip aammalu pisumi aaqqissueqataasup suliaq nuannersumik naammassilluartutullu oqaatigivaa. Uanilu timersullammammi kajumissaasiinermi Aasiaat eqqaamiui nunaqarfiit aamma innersuussanik inoqarmata teknologi atorlugu malinnaatinneqarput. Skype kommunimi atugarput atorluarlugu Kitsissuarsunniit Akunnaamiillu aamma malinnaaffigivaatigut maani pisumi. Taavalu innersuunneqartut taakani aamma tunineqarlutik pisup ingerlanerani. Piorparparparujunnik ingerlasuugami taanna aamma imanneqarsinnaagunanngilaq, taama nuannertigisoq. Sila issikkaluaqisoq ukiortaamiit kunngit pingasut tungaannut sinerissami mitaartunut mitaartulerisartunullu qiulerfiugunanngilaq. Tassamiuna ukiorpassuarni kulturitoqarput mitaarneq. Qasigiannguani illoqarfiup qeqqa unnuumilaakkulli inuaqerpalaalersarpoq, quilertaammernerup pianik nillerpaluk, arpaannaq qimaasut, ilaatigullu mitaartumit angumeritikkaanni anaatilaarnerit ileqqutoqqat nuannarineqarluinnartut ilagaat. Meeqqaniit inersimasunut pissanganartorsiutaallutik ulluni makkunani pisarnertut aliikkutaalluarlutik. Ataguli takulaariartigu sisamanik ukiulik mitaarnermik nuannarisalik mitaarnissaminut anaanaminit piareersarneqariarluni mitaartoq. Arnaaniarputit pinnersaqqasoq. Aamma aamma. Taava kiinappat. Anaanaasoq Karline Brandt aatsaat mitaartitsilinngilaq, meeraasami marluusut tamarmik mitaarneq nuannarilluarpaat. Mitaarfinngungajalernera eqqaaneqaannartoq tamarmik pilerittareertarput mitaarfinngorpat mitaarniarlutik. Mitaarnissamullumi atisassaaleqissunneq ajorpai. Skaavinnut assattarpunga atisassarsiullugit. Ilaatigut annoraamernik atorunnaarnikoq qiortarlugit. Mitaarnermi ilaquttanut iseqattaarneq ileqquusarpoq. Ilaquttatsinnut pulaaqattaartittarpagut assigiinngitsunik pinnattarput. Mamakujuit oorinillu aamma ilaanni tunisittarlutik. Heidi mitaartulerisunukanngиннэрмини aatsaqqiiminut aqqusaaqqaarpoq. Uummaa uanga ersinngajappoq. Ersinaq ilaa. Siuttunga qivi. Heidip Maajallu arnaat aperaara meeqqami mitaartarnertik qanoq igineraat. Nuannareersuartarpaat, angerlarusunnarluunniit ajoraluarput. Nuannikkaluaannarlutik. Suli perusuttut angerlaatikkajuttarpagut. Mitaarluni qanoq. Sunartaa nuannerneruva pulaaqattaarluni imaluunniit malersuilluni? Malersuilluni. Karoliina nammineerluni meeraanermini ataasiaannarluni mitaarnikuusimavoq, taamaattoq mitaartulerisarsimaqaaq, tassami meeraalluni mitaartulerinissaq sunaana taama pissanganartigisoq. Alutorerrattarpaat meerarpassuit mitaartulerillutik. Nuannisaarrattartorujuupput. Pissanganartorsiorlutik. Sunartaa nuannerami mitaartuleraluni? Malersortut. Kisianni tupannaannarami tunuatigut nueriasaar. Ersinarpa? Ilaa. Oqilasuut ersinarnerat sakkortuullu. Anaatippit? Suu, nikattari. Qimaaniarsariinnartarpunga anaatiginnillugu. Meeqqattaaq allat aperaakka sunersut. Mitaartulerisugut. Nuannerpoq. Kisianni ersinalaarput makkua. Meeqqaminittaaq unnuk taanna mitaartulereqatilik Ortu Saamu nammineq aamma mitaartarsimavoq, taamanerniillu ileqqoq allanngorsimasorinngilaa. Taamanikkorniillu suli taamaapput. Uanga isumanna. Qanoq illit misigisarpiuk? Nuannertorujuttut. Unnuarornerusumilu inuusuttut inersimasullu mitaartut mitaartulerisullu takussaalersarput. Meeqqat mitarrattarnerisulli ussagarfiulluartartumik. Taamaaleriarlutik kunngit pingasut unnuaani unnuap qeqqanut kiinarpaarrattarlutik.